Hari ini, marilah berkongsi firman Tuhan yang bertajuk Teka-teki yang Hebat. Marilah berkongsi rahmat Tuhan dengan subjek ini. Sepanjang zaman dan di seluruh dunia, teka-teki sering digunakan untuk menyedarkan dan membangkitkan kebijaksanaan manusia. Dalam kehidupan seharian kita dapat mencari banyak teka-teki. Antara banyak cerita kuno, ada seekor raksasa yang bernama Sphinx. Sphinx itu memberikan teka-teki kepada orang yang lalu di situ, dan sesiapa yang tidak dapat menjawab akan dimakan olehnya. Pada suatu hari, ada seorang pemuda yang bernama Oedipus, dicabar untuk menjawab teka-teki Sphinx. Sphinx itu memberikan 3 teka-teki. Teka-teki yang pertama, apakah itu gergasi pada waktu pagi, orang kerdil pada waktu tengah hari, dan gergasi lagi pada waktu petang? Biasanya, apabila orang tiba-tiba menerima soalan tersebut, mereka tidak dapat menjawabnya. Tetapi pemuda yang bernama Oedipus ini mengetahui jawabannya dengan serta-merta. Dia menjawab, bayangan. Sphinx itu berasa sangat tertekan sebab teka-teki itu dijawab dengan setepatnya. Sehingga masa itu, tiada orang pun yang dapat menjawab soalan-soalannya. Lalu dia memberikan soalan kedua. Ada 2 adik-beradik perempuan. Yang pertama melahirkan yang kedua, dan yang kedua itu melahirkan yang pertama. Siapakah mereka? Adakah soalan ini masuk akal? Tetapi Oedipus menjawab dengan segera. Jawabannya ialah siang dan malam. Lalu Sphinx berasa sangat tertekan kerana dia telah menjawab semua soalannya. Jadi dia tanya soalan yang terakhir. Apakah yang berkaki 4 pada waktu pagi, berkaki 2 pada tengah hari, dan berkaki 3 pada waktu petang? Kebanyakan orang tahu teka-teki ini. Jawapannya ialah manusia. Mungkin soalan ini tidak masuk akal jika ditanya pada zaman ini, sebab keadaan sekarang sudah berubah. Jawapannya ialah manusia. Bayi yang merangkak adalah seperti berkaki 4 pada waktu pagi. Apabila dia membesar, bukankah dia berjalan dengan 2 kaki? Apabila orang menjadi tua, dia berjalan dengan tongkat. Sebab itulah Sphinx berkata, berkaki 3 pada waktu petang. Apabila Oedipus dapat menjawab soalan ini juga, Sphinx berasa sakit hati dan berkata, mustahil untuk manusia dapat menjawab soalan-soalan itu. Lalu dia terjun ke dalam air dan mati. Ini ialah sebuah mitos. Ini ialah cerita tentang teka-teki. Di dalam Alkitab, ada ajaran-ajaran seperti teka-teki. Tetapi memandangkan ia sangat berkaitan dengan keselamatan kita dan pengampunan dosa, kita mesti mencari jawapannya. Teka-teki yang akan kita selesaikan pada hari ini ialah teka-teki yang hebat. Menurut buku 2 Tesalonika, bab 1 ayat 7, apakah yang Tuhan akan lakukan terhadap mereka yang tidak mahu mengenal Tuhan dan tidak mentaati Injil Yesus Tuhan kita apabila dia menyatakan dirinya di dalam api pada hari yang terakhir? Orang yang tidak mahu mengenal Tuhan ialah orang yang belum menjumpai jawapan teka-teki yang telah Tuhan berikan untuk menyelamatkan manusia. Bukan? Alkitab berkata bahawa Tuhan akan mengadakan pembalasan terhadap mereka yang belum menjumpai jawapan itu. Memandangkan ini akan berlaku kepada mereka yang tidak mahu mengenal Tuhan, jadi kita mesti mengenal Tuhan, bukan? Di dalam buku Hosea bab 6, Nabi Hosea menulis bahawa kita mesti berusaha sungguh-sungguh untuk mengenal Tuhan. Namun, dapatkah kita mengenal Tuhan tanpa hikmat, pengetahuan, atau iman? Apakah yang buku Amsal bab 9 katakan mengenai pengetahuan tentang Tuhan?
Permulaan hikmat. Itu bermaksud semua soalan boleh diselesaikan apabila kita mengenal Tuhan. Pemuda yang bernama Oedipus mempunyai pemahaman tentang prinsip dunia ini. Itulah bagaimana dia dapat menjawab ke semua teka-teki itu dari pandangan manusia. Seperti itu, siapakah yang harus kita miliki di dalam kita untuk menjawab teka-teki tentang keselamatan roh kita, pengampunan dosa, dan syurga? Pada asasnya, melainkan kita mempunyai kebijaksanaan dan pengetahuan tentang Tuhan, semua teka-teki di dalam Alkitab adalah sangat susah untuk dijawab. Di dalam buku Matius bab 13, Yesus berkata bahwa seluruh Alkitab berada dalam perumpamaan. Apakah yang harus kita lakukan terhadapnya? Kita mesti menyelesaikannya. Tetapi adakah manusia dapat menyelesaikannya? Tertulis bahwa tiada orang dapat menjawab teka-teki di dalam 66 buah buku Alkitab. Alkitab berkata, semua ini akan diperlihatkan apabila Tuhan datang, dan Dia akan mengajar kita serta memberikan pemahaman kepada kita. Menurut nubuat di dalam buku Mika bab 4 dan buku Yesaya bab 2, siapakah yang akan datang pada akhir zaman? Tuhan. Dia akan muncul di Sion, memberikan hukum kepada kita, dan apalagi, Dia akan mengajar kita segala rahsia yang telah disembunyikan. Jika Anda ditanya soalan, ada dua orang adik-beradik perempuan, yang pertama melahirkan yang kedua, dan yang kedua itu melahirkan yang pertama, siapakah mereka? Apakah jenis jawaban dalam hatimu? Seperti itu, Tuhan berkata di dalam buku Matius bab 13 bahwa Dia akan mengucapkan hal yang tersembunyi sejak dunia dijadikan, dan semua di dalam Alkitab adalah perumpamaan. Memandangkan ada benda seperti teka-teki dari buku Kejadian hingga Wahyu, hanya siapakah yang dapat menguraikan kehendak Tuhan yang benar? Tuhan sahaja yang dapat menguraikannya. Untuk itu, Dia datang ke bumi ini. Kalau begitu, siapakah yang harus kita cari jika kita mengharapkan syurga dan menginginkan keselamatan serta kehidupan kekal? Kita mesti mencari Tuhan, yaitu sumber kebijaksanaan dan pengetahuan. Sebab itulah buku Amsal berkata, orang yang bertemu dengan Tuhan akan menjadi lebih bijak dan pengetahuannya akan bertambah. Menakuti Tuhan dan mengenal Tuhan adalah permulaan hikmat. Di dalam buku Kolose bab 1 dan 2, bukankah tertulis bahwa Kristus adalah misteri? Itu bermaksud bahwa hanya apabila kita mengenal Kristus, kita dapat menjumpai semua jawaban perumpamaan yang membentukkan Alkitab. Antara banyak teka-teki yang hebat, ada satu teka-teki yang Yesus berikan. Marilah melihat buku Matius, bab 16 ayat 13, untuk melihat apakah teka-teki itu. Setelah Yesus tiba di daerah Kaisarea Filipi, Ia bertanya kepada murid-muridnya, kata orang, siapakah anak manusia itu? Itu ialah teka-teki yang hebat. Kata orang, siapakah anak manusia itu? Ayat 14. Jawab mereka, ada yang mengatakan Yohanes Pembaptis, ada juga yang mengatakan Elia, dan ada pula yang mengatakan Yeremia atau salah seorang dari para nabi. Lalu Yesus bertanya kepada mereka, tetapi apa katamu? Siapakah aku ini? Maka jawab Simon Petrus, engkau adalah Mesias, Anak Tuhan yang hidup. Itulah jawaban yang betul. Mari kita melihat ayat 17. Kata Yesus kepadanya, berbahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di surga. Dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus, dan di atas batu karang ini, aku akan mendirikan jemaatku, dan alam maut tidak akan menguasainya. Kepadamu akan ku berikan kunci kerajaan surga. Apa yang kau ikat di dunia ini, akan terikat di surga.
Dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di surga. Lalu Yesus melarang murid-muridnya supaya jangan memberitahukan kepada siapapun bahwa ia Mesias. Di dalam buku Matius bab 16, Yesus memberikan teka-teki yang hebat. Kata orang, "Siapakah aku?" Tetapi apa katamu, "Siapakah aku ini?" Apabila Yesus bertanya soalan ini, Petrus, salah seorang rasulnya berkata, "Engkau adalah Mesias, Anak Tuhan yang hidup." Yesus berasa sangat gembira dan berkata, "Bukan manusia yang menyatakan itu kepadamu, melainkan Bapa-Ku yang di surga telah memberikan kamu pengetahuan itu dan membuka mata rohanimu. Jika tidak, kamu tidak akan mengetahui jawaban itu. Sekarang aku akan memberikan kepadamu kunci kerajaan surga. Apa yang kau ikat di dunia ini akan terikat di surga, dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di surga." Ini ialah salah satu teka-teki yang Yesus dan murid-muridnya kongsi pada 2000 tahun dahulu. Di sini, apa yang penting adalah bagaimanakah Petrus mengetahui jawaban itu. Marilah pergi ke buku Yohanes bab 6 dan mencari beberapa rekod Alkitab tentang bagaimana Petrus mengetahui Yesus ialah Tuhan yang telah datang ke bumi ini. Mari melihat bab 6, ayat 66. Mulai dari waktu itu, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia. Maka kata Yesus kepada ke-12 muridnya, "Apakah kamu tidak mau pergi juga?" Jawab Simon Petrus kepadanya, "Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal, dan kami telah percaya dan tahu bahwa Engkau adalah yang kudus dari Tuhan." Bahagian yang terpenting bagi pemahaman Petrus terhadap Yesus ialah perkataannya adalah perkataan hidup yang kekal. Kemudian, marilah lihat apakah ajaran Yesus yang buat Petrus memahami bahwa perkataannya adalah perkataan hidup yang kekal. Mari kita pergi ke buku Yohanes, bab 6 ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup oleh Bapa. Demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku. Inilah roti yang telah turun dari surga, bukan roti seperti yang dimakan nenek moyangmu, dan mereka telah mati. Barang siapa makan roti ini, ia akan hidup selama-lamanya." Petrus sentiasa mengingati ajaran ini. Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal. Hanya siapa boleh hidup selama-lamanya? Hanya Tuhan. Yesus pasti mengetahui jalan kehidupan kekal dan sentiasa mengajarkannya kepada murid-murid. Sebab itulah walaupun semua orang meninggalkan Yesus, Petrus tinggal bersama dengannya sampai akhir dan berkata, "Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal." Hanya Tuhan yang hidup selama-lamanya mengetahui jalan itu. Dan bukankah Engkau Tuhan yang mengetahuinya? Oleh itu, Engkau ialah Tuhan. Engkau ialah Kristus yang telah datang ke bumi ini untuk menyelamatkan kami. Kalau begitu, bukankah Engkau Mesias yang kami nanti-nantikan? Kepada siapakah harus kami pergi? Memandangkan Petrus mempunyai pemahaman yang dalam tentang hal kehidupan kekal, dan hanyalah Tuhan yang boleh hidup selama-lamanya. Dia mengenal Yesus Kristus dengan betul, walaupun dia datang dalam badan. Dan terus memberikan jawaban untuk teka-teki yang hebat yang Yesus berikan pada 2000 tahun dahulu. Kalau begitu, bukankah sudah dinubuatkan bahwa Tuhan akan datang sekali lagi pada akhir zaman Roh Kudus? Mari melihat buku Ibrani, bab 9 ayat 27.
Dan sama seperti manusia, ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya satu kali saja, mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi, tanpa menanggung dosa, untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Ia akan menyatakan dirinya sekali lagi. Apakah maksud itu? Adakah itu bermaksud bahwa dia akan menyatakan diri dalam badan atau roh? Tuhan sentiasa bersama dengan kita dalam roh. Jadi ungkapan kali pertama dan sekali lagi bermaksud bahwa dia akan memakai badan. Sebab itulah Tuhan menggunakan ungkapan sekali lagi, bukan? Kalau begitu, kita mesti mengenal Kristus apabila dia datang kedua kali. Sama seperti Petrus mengenal Yesus, kita juga mesti mempunyai mata rohani untuk mengenal Kristus yang telah datang ke bumi ini melalui ajaran kehidupan kekal. Antara 66 buah buku Alkitab, di manakah kehidupan muncul buat kali pertama? Ia disebut di dalam buku Kejadian, di Taman Eden, bukan? Marilah melihat buku Kejadian bab 2. Mari melihat bab 2, ayat 9. Lalu Tuhan menumbuhkan berbagai-bagai pohon dari bumi, yang menarik dan yang baik, untuk dimakan buahnya, dan pohon kehidupan di tengah-tengah taman itu, serta pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Di sini, Tuhan membuat semua jenis pokok tumbuh di Taman Eden. Dan apakah pokok-pokok di tengah-tengah taman itu? Tuhan menciptakan pokok kehidupan dan pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat di tengah-tengah taman itu. Mari melihat apakah ciri-cirinya di bab 2 ayat 17. Tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat itu, janganlah kau makan buahnya, sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau apa? Mati. Namun di dalam bab 3, Anda dapat melihat bahwa Adam dan Hawa telah digodai oleh ular, sehingga mereka makan buah larangan itu dan akhirnya mendatangkan kematian kepada manusia. Kalau begitu, adakah caranya untuk manusia yang akan mati kerana makan buah larangan itu hidup sekali lagi? Adakah caranya? Selama ini manusia berfikir-fikir tentang soalan ini dan ingin mendapatkan jawabannya. Syukurnya, di Eden bukan hanya ada pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Ada pokok apa lagi di sana? Mari pergi ke bab 3 ayat 22. Berfirmanlah Tuhan, sesungguhnya manusia itu telah menjadi seperti salah satu dari kita, tahu tentang yang baik dan yang jahat. Maka sekarang jangan sampai ia mengulurkan tangannya dan mengambil pula dari pokok apa, dari buah pohon kehidupan itu, dan memakannya, sehingga ia hidup untuk selama-lamanya. Adam dan Hawa, wakil manusia, ditakdirkan mati kerana makan buah larangan itu. Jika ada cara untuk mereka makan buah pokok kehidupan, mereka akan dapat hidup, bukan? Namun di ayat 23, Tuhan mengambil suatu cara yang tertentu, sehingga para pendosa tidak boleh mendekati pokok kehidupan. Mari melihat ayat 23. Lalu Tuhan mengusir dia dari Taman Eden, supaya ia mengusahakan tanah dari mana ia diambil, yang menghalau manusia itu, dan di sebelah timur Taman Eden, ditempatkannya beberapa kerub dengan pedang yang bernyala-nyala, dan menyembah-nyembah, untuk menjaga jalan ke pohon kehidupan. Tuhan memerintah kerub untuk menjaga jalan ke pokok kehidupan dengan pedang yang bernyala-nyala, supaya pendosa yang telah makan buah larangan tidak berani mendekati pokok kehidupan. Mulai pada masa itu, Adam dan Hawa hanya berasa kesal dan berkata, "Aku manusia celaka, siapakah yang akan melepaskan aku dari tubuh maut ini?" Adam dan Hawa dapat menjalani kehidupan yang terbaik hanya apabila jalan ke pokok kehidupan dibuka. Betul? Di Eden, Adam dan Hawa tidak kekurangan apa-apa pun. Mereka tidak berasa sedih, sakit,
atau bermasalah. Mereka hanya dipenuhi sukacita dan kebahagiaan. Namun, memandangkan mereka ditipu oleh kelicikan iblis, yaitu Satan, mereka makan buah larangan itu dan menurunkan dosa kepada semua manusia. Walaupun ada pokok kehidupan di sana, Tuhan meletakkan kerub dan pedang yang bernyala-nyala dan menyembah-nyembah, sehingga pendosa tidak berani mendekati pokok kehidupan. Kalau begitu, apakah yang akan berlaku kepada manusia jika mereka boleh makan buah pokok kehidupan? Mereka akan hidup selama-lamanya, bukan? Namun Tuhan sudah menutup jalan ke pokok kehidupan. Kalau begitu, hanya siapa yang boleh membuka jalan itu dan membenarkan kita makan buah pokok kehidupan? Hanya Tuhan. Seperti Tuhan memberi Petrus kunci kerajaan surga, apabila kita menemui Tuhan, Dia akan memberi kita segala hak untuk mengetahui jalan kehidupan kekal. Tuhan berfirman, apa yang kau ikat di dunia ini akan terikat di syurga, dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di syurga. Kalau begitu, kita perlu berfikir terlebih dahulu, bagaimanakah kita boleh makan buah pokok kehidupan? Apakah yang Tuhan mahu ajar kita melalui pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, serta pokok kehidupan? Sebelum menyelesaikan hal ini, pertama sekali, kita perlu tahu tentang ciri-ciri Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Perjanjian Lama menunjukkan kehendak Tuhan seperti bayangan, dan realiti untuk bayangan berada di dalam Perjanjian Baru. Dalam erti kata lain, Perjanjian Lama adalah bayangan dan Perjanjian Baru adalah realitinya. Dalam bayangan, ada pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, serta pokok kehidupan. Yang penting adalah untuk mengetahui realiti pokok kehidupan, bukan? Hanya kemudian kita dapat mendekati kehidupan kekal. Siapakah yang telah datang ke bumi ini kedua kali dengan kehidupan kekal? Pintu syurga boleh dibuka apabila kita mengenalinya dan menemuinya, bukan? Mari melihat jawaban Yesus untuk pokok kehidupan yang Dia berikan pada 2000 tahun dahulu. Buku Yohanes bab 6, ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai apa di dalam dirimu, hidup di dalam dirimu. Dosa yang telah Adam dan Hawa lakukan kerana makan buah larangan diturunkan kepada semua manusia. Jadi kita ditakdirkan mati. Ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku yang mempunyai apa, barang siapa makan daging Kristus dan minum darahnya yang mahal, mempunyai hidup yang kekal. Dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman, sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman. Kita perlu fokus pada ajaran Yesus mengenai kehidupan kekal. Tuhan membenarkan orang yang makan buah pokok kehidupan di Eden supaya mempunyai kehidupan kekal. Namun di dalam buku Yohanes bab 6, Yesus berkata, barang siapa makan dagingku dan minum darahku yang mempunyai hidup yang kekal. Kalau begitu, realiti untuk perumpamaan pokok kehidupan di Eden, tubuh Yesus dan darah Yesus, bukan? Kita telah menjumpai realiti pokok kehidupan yang manusia inginkan sekali, ialah tubuh Yesus dan darah Yesus. Yesus berkata bahwa orang yang makan tubuhnya dan minum darahnya mempunyai kehidupan kekal, dan Dia akan membangkitkannya pada akhir zaman. Yesus telah menyelesaikan teka-teki. Di sini Dia memberi kita jawabannya. Mari melihat ayat 54 sekali lagi. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku,
Ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku, dan aku hidup oleh Bapa, demikian juga barang siapa yang memakan aku, akan hidup oleh aku. Yesus tidak berkata, barang siapa yang makan buah pokok kehidupan akan hidup kerana buah pokok kehidupan. Tetapi dia berkata, barang siapa yang memakan aku. Memandangkan Yesus ialah pokok kehidupan di Eden, dia berkata, barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia mempunyai hidup yang kekal. Yesus sedang mengajar jalan kehidupan kekal yang manusia inginkan sekali. Kalau begitu, bagaimanakah kita memakan tubuh Yesus dan minum darahnya? Kita perlu mempunyai jawaban kepada soalan ini juga, bukan? Marilah pergi ke buku Matius, bab 26 ayat 17. Pada hari pertama, dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu? Jawab Yesus, pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula, aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Di sini, kita dapat memastikan cara untuk makan tubuh Yesus dan minum darahnya adalah melalui Paskah. Ini adalah sangat penting. Ayat 26, dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya, dan berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Mengambil roti Paskah dan memberikannya kepada mereka, dia berkata bahwa itu ialah tubuhnya. Ayat 27, sesudah itu, ia mengambil cawan, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka, dan berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini. Mengenai wain Paskah di dalam cawan, dia berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah apa? Inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Yesus berkata bahwa wain Paskah ialah darahnya, darah perjanjian. Roti Paskah ialah tubuh Yesus, dan wain Paskah ialah darahnya. Bagi jawapan yang benar untuk firman Yohanes bab 6, ayat 54 ialah, barang siapa makan dagingku dan minum darahku mempunyai hidup yang kekal. Dia membuka jalan untuk makan buah pokok kehidupan melalui Paskah perjanjian baru. Pokok kehidupan di Eden ialah kebenaran Paskah. Paskah amat diperlukan. Bukankah Yesus mengajar bahwa Paskah ialah pokok kehidupan? Walau bagaimanapun, kebenaran kehidupan yang mahal ini diinjak-injak oleh syaitan si iblis. Paskah telah dirayakan selama kira-kira 300 tahun, dan akhirnya ia dimansuhkan di Majelis Nikea pada tahun 325 Masehi. Hal yang malang ini berlaku di bumi. Sejak pada masa itu, Paskah tidak muncul di bumi hampir selama 1600 tahun. Paskah telah hilang. Itu bermaksud bahwa jalan ke pokok kehidupan telah hilang. Masa itu dianggap sebagai zaman kegelapan, di mana tiada cahaya atau kebenaran. Selama 1600 tahun, tiada sesiapa pun mencapai kebenaran pokok kehidupan. Melihat kesengsaraan manusia ini, Kristus mengambil keputusan untuk datang ke bumi kedua kali untuk menyelamatkan manusia. Mari kita kembali ke buku Ibrani, bab 9. Ayat 27 berkata, dan sama seperti manusia, ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi, demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Kali pertama Yesus datang adalah untuk menanggung dosa manusia. Kalau begitu, apakah tujuan kedatangannya yang kali kedua? Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Apakah maksud menganugerahkan keselamatan? Sebelum dia datang, bumi ditutupi oleh kegelapan dan tidak ada keselamatan.
Jadi Kristus yang telah datang kali kedua untuk menganugerahkan keselamatan kepada manusia mesti membawa pokok kehidupan yang dulu berada di Eden. Anda sudah tahu kebenaran apakah yang mewakili pokok kehidupan? Apabila dia datang buat kali kedua, dia mesti muncul dengan kebenaran pasca perjanjian baru. Buku Matius bab 24 sering suruh kita berwaspada. Sebab ramai Mesias palsu dan Nabi palsu akan muncul dan menyesatkan orang pilihan pada zaman ini. Oleh itu, Kristus yang datang kali kedua pasti akan mengembalikan kebenaran kehidupan yang dulu hilang di Eden dan biar kita makan buah pokok kehidupan. Itu adalah kerana hanya selepas itu, dia boleh menyelamatkan manusia yang ditakdirkan mati dari dosa makan buah larangan. Bagi soalan Tuhan yang hebat, apa katamu, siapakah aku ini? Petrus berkata, memandangkan perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal, engkau mestilah Tuhan yang telah datang ke bumi. Hari ini juga, semua anak-anak Sion harus memberikan jawapan yang seperti itu. Memandangkan engkau memberikan kami kehidupan kekal melalui pokok kehidupan, engkau pastilah Tuhan kami. Sekarang, marilah mencari jawapan Tuhan di dalam buku Yesaya bab 25. Buku Yesaya bab 25, ayat 6 berkata, Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion ini bagi segala bangsa-bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar, masakan yang bergemuk dan bersumsum, anggur yang tua yang disaring endapannya. Gunung ini ialah Bukit Sion, betul? Mari kita sambung dengan ayat 7. Dan di atas gunung ini, Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa. Ia akan meniadakan maut untuk seterusnya dan Tuhan akan menghapuskan air mata daripada segala muka dan aib umatnya akan dijauhkannya dari seluruh bumi. Sebab Tuhan telah mengatakannya. Wine yang tua benar yang muncul di buku Yesaya bab 25 ayat 6 merujuk kepada wine Paskah yang tidak disambut selama 1.600 tahun. Sebab wine yang Tuhan janjikan untuk meniadakan maut untuk seterusnya hanya adalah wine Paskah. Mari melihat ayat 9. Pada waktu itu orang akan berkata, pada waktu itu apabila Tuhan muncul dan meniadakan maut untuk seterusnya, orang akan berkata apa? Sesungguhnya, inilah Tuhan kita. Sekarang kita sudah mendapat jawapan. Kita sudah mendapat jawapan, teka-teki yang hebat. Apa katamu, siapakah aku ini? Memandangkan engkau muncul dengan kebenaran pokok kehidupan, engkau ialah Tuhan. Petrus memberikan jawapan itu pada 2000 tahun dahulu. Pada zaman Roh Kudus, adalah giliran kita untuk memberinya jawapan itu. Sesungguhnya, inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan supaya kita diselamatkan. Tiada sesiapa pun boleh menyelamatkan kita kecuali Dia yang meniadakan maut untuk seterusnya melalui anggur Paskah yang tua benar. Dialah yang akan menyelamatkan kita. Inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersuka cita oleh karena keselamatan yang diadakannya. Hari ini, kita sudah mendapat jawapan untuk teka-teki yang hebat, siapakah ini? Siapakah yang mengembalikan kebenaran pasca perjanjian baru yang telah hilang? Siapakah yang membuka jalan kehidupan kekal dan kerajaan syurga? Dialah Bapa Syurgawi, Kristus Ansanghong, dan Yerusalem baru, Ibu Syurgawi kita. Memandangkan mereka menyediakan perjamuan dengan anggur yang tua benar untuk meniadakan maut untuk seterusnya, mereka pastilah Tuhan kita. Alkitab berkata, inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersuka cita oleh kerana keselamatan yang diadakannya. Memandangkan kita telah menemui Tuhan yang membuktikan semua nubuat, memandangkan kita tahu jawapannya, hanya satu-satu hal yang harus kita lakukan. Ikutlah jalan Bapa dan Ibu kemana sahaja mereka pergi. Jika kita hanya mengikut jalan itu, apakah yang akan berlaku kepada kita, seperti yang tertulis di dalam buku Wahyu bab 22, memerintah sebagai Raja sampai selama-lamanya.
Untuk kita menikmati semua kemuliaan ini, Bapa dan Ibu telah memberi kita teka-teki yang hebat dan membimbing kita untuk mencari jawapan itu. Kita umat Sion mesti mengikut jalan Bapa dan Ibu. Saya ingin menambahkan khutbah hari ini. Terima kasih banyak.